ok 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 non accelerare già oggi voglio fare un regalo a jessica visto che non ce l'ho la patente sotto il culo ce l'ho sempre ricordatevelo ma io me lo posso permettere voi no 10.000 di caparra ce l'hai? io con i miei amici io santo bella raga qua ce ne sono altre c'è questa c'è quella io santo pure questa spinge tigri poi le altre sono tutte fuori sei pronta? oh di voi volevo il mondo ma non girare todo, todo ma non la solo, solo tu sais che sono su me tra cascava e per tornare e 2 tigri poi